Burung ajaib. Cerita ini menceritakan tentang kerajaan rimba belantara yang dipimpin oleh Raja Pelanduk. Raja Pelanduk adalah seorang pemimpin yang cerdik, tegas, bijaksana, dan lucu. Pada waktu kerajaan yang dipimpin yang memburuk dan persediaan makanan menepis yang sang raja adakan musyawarah saat acara musyawarah setiap raja hewan memberi masukan kepada Raja Pelanduk. Raja kura-kura mengatakan bahwa jika negerinya ingin kembali makmur, mereka harus mendapatkan burung ajaib yang ada di seberang lautan, karena tidak ada yang bersedia menjadi utusan
yang sang raja memutus kaum kupu-kupu pun terbang bersama pengawal yang melintasi lautan luas dan berhasil mendapatkan telur burung ajaib dan tanpa sengaja anak buah kupu-kupu menjatuhkan telur pun itu ke rumpun pohon salak yang penuh duri dan berhasil dan diambil oleh raja pun tupai dan diorami oleh burung ketinjau selama bulan telur itu lalu menetas waktu berjalan dengan cepat. Bayi burung itu pun sudah pandai berbunyi dan tidak lama kemudian kerajaan itu kembali